Do bist de solist, ik begelied dy. Melkwitte pony's en mokka-gebakjes. Knikkers en klokken en stempels, kerstmis met pakjes. Zwanen die zweven door eindeloos blauw. Dat zijn de dingen waar ik zo van hou. Ik hoopje hiel bot dat ik de rol wol krij, mar as it net sa is, dan ha ik wol leard fan de audysje. Sa, sa sjoch ik it sis mar. En eh, ik hâld ek hiel folle fan sjongen. Ik hoopje dat dat wol in bytsje blykt. As ik dy film seach en wat op it ynternet sykje oer dy rol, dan fyn ik op sich dat ik wol hiel erch op, it, op de persoanlikheid fan Lena lykje. Want se, se is in persoan, se wit wat se wol en dat lit se ek oan iderien, dat fertelt se oan iderien en dat draacht se dúdlik út en se stiet frolik yn it leven. En ik tink dat ik dat sels ek wol in bytsje ha. Wêrom ik tink dat ik de bêste Lena bin? Ja, ik bin net blond, mar fervje dat mei altyd. En eh, ik bin jong en ik, eh, ja, ik, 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 ik fyn it gewoan hartstikke leuk. En ben ik meteen weer blij. En ben ik meteen weer blij. En ben ik meteen weer blij. Oh, dat was hiel spannend.